na Gen Z kuja hapa. Aya, alafu matopare. Okay, matopare. Bwa. Matopare. Goja DJ from the top now. Gen Z meets millennial. Pandisha namba. $11K for millennials 20. Wewe anua meno. No. Esto aquí ya no, pero meta. Tú tienes todavía a bill. Oh yeah. Esa. Nisi yakinya. Yakinya 11. Hey. Hey, no diga wina go. Hey, kota kina wega wagenia. Ate, tuwe 12K. Haya, neto akina 12K. Ah, mbona neto break record. Kibulu kuna wimbo ingine unataka kucheza ya millennial. Ndio morato tisha muno Gen Z. Neto tiki. Ate neto igirete heho. Mundu se nona tena heho. Ana wakina ukira stage. Ndekaisia. Ona toke kora era mundu ucio wangajega gioka igaro waina wega.